Ég heiti Guðjón. Afsakið, ég reyki alltaf mikið. Nei, ég reyki mikið. Sjá til, sko, ef við Íslendingar, ef við erum hætt að hella upp á eins og amma gerði, þá erum við hætt að drekka alvöru kaffi. Sko, þegar þú ert með tækni til að gera hluti, að þú hendi kaffin í vélina og svo ítir að takka, þá áttu bara að fá eitthvað, þú áttu bara að fá eitthvað ágreitt. En þú trekkir kaffið, vatnið er núna 96 gráði heitt, sem er besta hitastig fyrir gott kaffi til að ná olíunni úr duftinu. Og ég er með malað kaffi, ég er ekki með, þú veist svona eitthvað gefalega hérna, með hérna, eiturefnum og íblöndunarefnum og vöðubólku. Hérna. Þú verður vöðubólku eða þú drekkur mikið af ódýru kaffinu. En ef þú kaupir kaffi sem er bara beint mala á baunum, þú getur keypt kaffi sem er sem sagt bara nýbúið að mala úr baunum eða ef þú malar sjálfur þá ertu með meiri tilfinningu fyrir hvað að gera þú setur meiri ástríðu í það þú setur meira svona lífskraft í það þú setur svona meira passion í það og slíkt kaffi er betra, ég hef testað þetta með kaffið mitt, þú veist allir, að ég býti gott kaffi hversu flókið er það en það er einmitt máli þú setur ákveðna orku í það sem þú gerir og þú gerir eitthvað svona þú ert eitthvað að hugsa það líður tími, þú ert að sjóða vatni og þú ert að útbúa kaffi, þú ferði ákveðin gýr, þetta er eins og hugleðislega rauninni og ég er búin að hella svona upp á ekki alltaf Amma gerði þetta og fyrir 15 árum þá fór ég að gera þetta meira svona rælni og svo rakst ég á þetta með munin á baunum og ekki baunum, ég var vöðubólgusjúklingur sko. Og hérna, það var fyrir fiskverkunarkona sem hafði verið myndi miklu þjáningum, hún var búin að gera sömu hreyfingar með hnífinn í 20 ár, sko, og hún var orðin eiginlega bara sjúklingur, hún gat ekki hreyft hendina. Svo fór hún úr ódýru kaffi yfir í baunir, og bara mætti aftur á færibandi þetta í viku, og bara hæst ána, bara fann að geta unnið og lifa eðlilegu lífi, sko. Ekki þetta því að vera fiskverkur, hún konar. Ekki þetta því að vera húsmóðir. Það er ekkert að því að setja smá áreinslu í hlutina eins og eitt góður kokkur sem ég þekki en hann og maðurinn hans er eiga veitingastæði Hafnarfirði alveg frábæra veitingastæði ég nota að tækja fyrir auglýsand og öllum í Hafnarfirði tælenskur veitingastæður ég átti einu sinni tælenski kærist í smá tíma konu sem er búin að búa henni í 20 ár deytuðum ekki tíman í smá tíma frábær kona og hún er komur á bragðið með tælenska mat Og hérna er að sýna þér hvað er að gera að fá mér alvöru mjólk. Ég kemst ekki í, það er ekkit, sko ef það væri sveitabíli innan 20 mínútna radíus, aksturslega, þá væri ég með kúamjólk. Þegar ég færi á að kaupa kúamjólk, þá ger ég það. Bæði handa mér á hundunum. Hundarnir eru hraustar eða þeir fá kúamjólk. Ég tekka á því. Það sé svo einna hundunum mínum, hún fór að líða ekki nú vel í vetur, hann er náttúrulega eldast. Og ég fór bara að blanda handunum, rómabland. Og hundurinn er bara yngjast. Hann er bara yngjast. Og maður þarf svona stundum svona aðeins að tengja við tómi. Maður þarf að tengja við gestaltið. Maður þarf að tengja við, þú veist, það er eitthvað meira heldur bara ít og takka. Ég finn ekki kyrð. Það er eitthvað að. Þú veist, svona er samfélagið í dag. Og fyrirsögn. Veist, það er ekki hægt að lýsa þessu. Ég hringdi í fullt á hólki um daginn. Ekki þú veist að úlki, ég voru leiðinni að fara útrétta og kaupa aðra hlut í bílinn og þú veist að fá ráðgjöf út af dýralækni og ég var að ég þurfti að hringja fullt að símtölum og ég var að tekka á því hvort að ákveðin þjónusta sem ég þurfti að sækja í miðbænum væri fyrir hendi og bara þannig að ég geti undirbúið eina góða bæjarferð. Mér finnst oft gott að ég verið að fara útrétta að vera búin að svona tekka á því fyrst svona. Og ég mynd spurði fólki sem ég talaði við í síman, hvað er að í samfélaginu? Það var allir sem sögðu,
og ég gerði þetta helt sáfram í tvo daga, þú veist, í sundi eða bensinstöðinni eða eitthvað. Hvað er að í samfélaginu? Það er eitthvað að í samfélaginu, segir fólk. Það er eitthvað sturlun í gangi, eins og Axel orðaði það, en hvað er það? Ég er á þeirri skoðan að við notum of mikið rafmagn. Við notum of mikið af hjálpartækjum. Eina hjálpartækið í eldhúsinu mínu er náttúrulega græjan til þess að baka og elda, þú veist. En svo er það töfrasprotin, sko. Ég þarf ekki fleiri tæki í eldhúsinu. Ég er ekki með fleiri tæki í eldhúsinu og ég elda á hverjum degi og ég ger ýmislegt. Þú veist. Ég hræri degið, sko, með sleif. Stundum, þú veist. Legg smá áreinsl í þetta, smá ást í þetta og ég var að segja þessi frá þessu veitingastað sem er á Völlum í Hafnarfirði að ég semst er með smekk fyrir tælensku mat og ég fer mikið á tælenska staði og ég náttúrulega þannig, var í ástasambandi í hálft ár með tælenskri konu sem er snildarkokkur og ég hef mikla reynslu af því að sko borða mat. Ég hef borðað mat á hverjum degi síðan að ég var sko 2-3 mánuða sko. Ég hætti á móðumjólkinni sko 3 mánuða. Þannig að ég er búin að borða mjög mikið af góðum mat. Mamma mín er alveg þokkalegu kokkur. Amma mín var hræðilegu kokkur. Amma mín ólmu, sko. En amma var snildar bakari. En sko dóttirinnar, það er föðursysti mín, hún var mjög góðu kokkur. Hún eldaði stundum á sveitabænum. Og líka snildabakari. Og ég til dæmis er ömurlegur kokkur. Ég er bara versti kokkur í heimi. Það er bara þannig. Ég hata að borða matinn minn. Og ég hata meira að elda. En það er einmitt þessuna, sko, þú fær perspektíf. Ég ætlaði samt að verða kokkur af því mér langaði að fara að verða sjókokkur. Mér langaði á sjóin. Ég var bara krakki, sko. Ég var í eitt ára að læra þetta. Þannig ég kann nú ýmislegt, sko. Ég bara vil ekki viðurkenna það. Og ég kunni elda. En sko. En ég fer sér þetta í sambúð, sko, með ítalskri konu. Hún er frá Sikiley. Og þetta veit nú orðið allir heimurinn. Og hún er snillingur eldhúsinu. Og pappinar, hann eldar. Mamminar eldar helst ekki. Hún er reynda góðu kokkur. En pappinar er bara, þú veist. Maður bara, þú veist, er hann elda? Já, þú veist. Hann elskar elda, sko. Og þannig ég var í 6 ári í þessari sambúð. Ég var bara eins og prins, þú veist. Ég fékk bara þvílíkt að borða, sko. Gott að borða þetta. En þetta er bumba. Það er bumba. Og hérna, hún er enda búin til hveiti og brauði af því að það ég átt svo mikið af því í 2-3 ára áður en ég neittist til að viðkenna í þýrt að elda handa mér. En hérna, þú veist, þetta er bara svona létt spaug. Eins og allir vita, þá byrja ég á að bulla svona fyrir helminginni í videónum til þess að reka FM-hnakkana í burtu og fyrirsagnabjálfana og umskiptingana og þá sem halda þessi íslendingar en búa inn í sjónvarpstækjum. Svo ég geti sagt eitthvað að viti við fólk við viti, það er fólki sem ennir að horfa allan tíman, sko. Og ég, hérna, var semst þannig 6 ár að bara borða snildarmat, svo er hérna kynist í íslensku konu sem var bara einhver besti íslensku kokkur sem ég borðað mat hjá. Hún bara, þú veist, kjötsúpan hennar. Og ég er mjög naskur og góður kjötsúpur. Það eru bara 2 konur á Íslandi sem kunna gera góður kjötsúpur. Allar aðra kjötsúpur eru bara ekki þessi virði að borða þær. Og hinn konan veit hver hún er. Og hún veit að ég elska kjötsúpan hennar. En hei, sko, ég lít ekki við kjötsúpu sem er ekki góð. Og hérna, þannig að þess ég er að segja, sko, að eins og þegar ég kynist þessari tælensku, sko, hún er, tælensku konu, hún er bara besti kokkur sem ég borða mat hjá. Og hún elskar að borða, að elda, hún elskar að gera þetta. Og hún á frystikistu og hún pælir í svona hlutum, sko. Virkilega pælir í því. Þú pælir í því sem þú elskar að gera. Og þegar þú setur ást þína í það sem þú ert að gera, og það er svolítið það sem ég er að undirstinga. Ég er ekki að þú veist alveg, ég var með þessari konu. Ég geti talað til kvölds um áfallasöfu mína í ástamálum. Hún er,
hún á bæði góða kafla og slæma náttúrulega. En ég sko, ég kynst alveg frábæri manneskjum, ekki málið. En sko, þegar þú setur ást þína, og þá er ég ekki að tala sko, þessa ást sem þér er seld í óbladi, óblada, I love you, I do, I do, I do. Þú veist, ykkur er svona popmusík, eða ykkur er svona sápuóperu þvættingsdrama drullum all á sjónvarskjáinu. Þú veist, það sem allt gengur á ástríður og vanþroskaðar tilfinningar og eftirsókn eftir útliti, það sem að kona er sexy ef hún er í svona hælum eða svona næloni eða með svona leggi eða varalita sig á þennan hátt, býtu, varalitur er fake. Þrifðan að þér, mér langar að sjá varirnaðinnar, mér langar að sjá mismunandi blæ sem kemur á varirnaðinnar eftir hvernig þið líður og eftir því hvernig við erum tjáskipti saman. Mér langar til þess að sjá að þegar við færum augun aðeins nær hvort öðru, hvort það er roðnað aðeins náttúrulega. Ég hef ekki áhuga á fake. Ég get keift fake út í búð, ég get fengið ódýrt fake á gjamninu. Nei, ég er að tala um ást til lífsins. Þegar þú getur hort út um gluggan í hálftíma, á þess að vera að horfa á hverfið þitt, bara hort á... Þarna býr Siggi og hann slær garðina sinn svona og þarna eru Jóna og Gunni og þau eru með þessi börn sem eru svona og þarna er hann Hjálmar sem á þennan bíl og hann bónar bíli sinn reglulega og þarna eru krakkarnir úr númer 19 og 14 að leika sinni bolta eins og þau gera svo oft og já, þarna er hann Gunna gamla að vökva garðið sinna þegar komið vor. Þú veist að horfa á, ekki þú veist hvað allir að gera heldur, ég á heima þetta, ég tilheri þetta, ég þekki þetta fólk, þau þekki á götuna sína, þau elska þessu götu. Þú veist, þessi tilfinning. Og orða að þetta er gott. Og horfa á eitthvað sem er þarna bara. Og þetta er gott. Þetta er gott fólk. Þau eru flókin, þau eru erfið, þau eru drull erfið. Gott fólk. Kannastu við það? Þú ert þverpangi. Já. og það er þetta sem ég á við. Þú setur ást þína í kaffið og þegar þú drekkur kaffið, það er ást í þessu kaffið. Það er blautur bollinn. Það var vatn á borðinu, mér náttúrulega við eldhúsvaskinn minn. En það er eins með þetta, þú veist, ég sagði með einhvern tímann við vertan á þessum góða veitingastað, þannig að ég er auðlýsa hennar stað, sko. Að ég sagði það er, ég fer helst ekki á aðra tælenska staði, nema því að þetta er bara besti tælenski matur sem ég fæ. Og kokkurinn segir, það er að því ég setja ást í matinn. Ég elda með ást og boðslega stoltir. Og ég horfði á hann, ég brosti því að það var alveg hárrétt. Já, þú setur ást í matinn. Og þú veist alveg hvað ég meina. Ég þarf ekki að útskýra þetta. Hvernig er upptakan? Já, 13 mínútur. Við skulum ekki að vera að hafa þetta mjög langt, sko. En ég geri svona með sem flest, sko, ég er til að með sá mjög lítið á hlutum, ég vil ekki eiga mikið á hlutum, ég þarf ekki mikið á rammagni, ég þarf ekki mikið á hjálpatækjum, það er svo margt sem ég get gert án þeirra. Og ég er bara með hlutina sem ég þarf að nota, og ég nota það, og ef ég hef ekki notað eitthvað í hálft ár, þá ferða. Nema það sé eitthvað sem ég bara notað einu svona ári, þú veist, eða eitthvað en samt. Þú veist, ég á borvil, ég nota borvil kannski á 3 mánaða hresti, kannski á 4 mánaða hresti, ég nota hann öðru hvoru. Það er nauðsilegt fyrir mig á borvil. En það er ekki nauðsilegt fyrir mig á kaffivél. Og ég hef nákvæmlega ekkert að gera við sjónvarpstæki. Vegna þess að ef mér leiðist, þá get ég lesið, ég get skrifað, ég get teiknað, ég get farið út á kaffihús og hitt vini, eða bara skroppið á rúttinn. Og ég get setið og hugsað, ég get búið hort út með gluggan, ég get búið til fantasíur, en þess að, sko, mér leiðist ekki í kyrðinni.
En þegar ég horfi á sjónvarp, þá er bara mötun, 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 og aðra og veist af þér ímyndur er að bliðið horfið. Það er orðið sturglað, það er orðið steinrunni. Og þú bara veist þetta. Þú horfir á skemmtilegan þátt, svo koma auglýsingar, og koma þrjár auglýsingar, einu þeirra var sniðu, svo kemur næsti þáttur og þú sagði, byrju, ég sá okkur að sniða auglýsingar. Byrju, það var einn flott setning í þættinum að náðan, byrju, þú manst þetta ekki. Þetta er farið. En hausinu þinn er virkur að eldast við eitthvað án innihalds, bara afþreying. Og hann er hann svo háður því að hann er hættur að geta verið sín eigin afþreying. Hann er hættur að geta trekt kaffið sitt sjálfur. Hann er hættur að geta búið til fantasíur. Og hvað gerir hann? Hann fer að gaggrína, hann fer að setja út af, hann fer að vera pirraður, hann fer að vera kröfuharður. Og við erum, sko, það sem mér langaði nefnilega að tala að því er svona að reyna hægt að gera íslensk myndbönd, ég ætla að gera mjög lítið að þeim, ég er að minga, ég er alltaf að segja þetta. En hérna, ég er svona að gera meiri fókus núna á erlendu myndböndi mín, ég er svona að gera aðra áherslur. En mér langaði þess að tjá mig ákveðna pælingu sem að er enginn á Íslandi að tala Ég minnst á þess að pælingu í djúpköfunum á Frelsi TV, veitur. Það eru, sko, djúpkafanir okkar Axels Péturs á Frelsi TV eru, sko, þetta er heimsbyggiritt, eitt stórt heimsbyggiritt og heimskoðunarritt. Það er þess virði að vita hvað þetta er og kíkja á hvora einu og einu djúpköfun. Ég ger þetta sjálfur, þú veist, það er efni sem við Axel höfum, sko, snert á í samræðum okkar, þetta eru bara samræður, við eigum samræður. Hann kallaði þetta stundum debate í upphafi, en þetta eru samræður. Samræður eins og það er eiga að vera, við erum að skiptast á skoðunum. Við erum að hlusta á skoðanir hvort annað. Og alveg ótrúlega oft þá fáum við báðir eftir á, þú veist, ég fengi alveg fullt af punktum. Þú veist, hann kemur með punkt, ég kemur með punkt. Svo líður ykkur tími og mér dettur í hug þriðji punkturinn. Og ég þarf að veðja að hann getur sagt það sama. Og það er þetta sem allar samræður gera. Það sem fólk ræðir saman, skiptist á skoðunum í virðingu. Og er sáttu yfir ósammála. Það sem það að vera sammála er ekki markmið. Það sem ferðalagið er markmið en ekki áfangastæðari. Og það er þannig sem að við sköpum samfélag. Samfélag hugsandi fólks með því að skiptast á hugsunum. Það er þessi samræður eru, þú skiptist á hugsunum og þú dæmir ekki hugsanir annar, en sjá líkt í kringum þig í heiminum. Ég á ekki lengur orð yfir ástand heimsins, sálar ástand heimsins, hugsun heimsins, þetta er bara og það er ekki hægt að skrifa þetta. Prófa, segðu þetta upp á, núna með áttu að horfa á myndbandið, segðu þetta bara með mér núna, 1, 2 og 3. Og þú fattar nákvæmlega hvað ég var að tala um. Og hvaðan kemur þetta ástand? Þú veist alveg að það eru til bylgjur. Þú ert hugsanlega að horfa á vídeo og mitt í kynum Wi-Fi. Mjög líklega talar við eitthvað í dag í gegnum GSM bylgjur. Þú horfir á sjónvarpið í gegnum bylgjur. Þú veist að allt hefur tíðni. Það er rammagn í líkamaðinum. Það hefur tíðni. Heilin hefur tíðni. Það er vitað að það eru til bylgjur í heilanum sem eru ekki partur af henni meðvitur hugsun sem hafa tíðni. Þú veist að rammagnið við tíðni og húsið þetta er vírað af rammagnið. Þú ert með stöðugt rammagn í gangi og þetta hefur tíðni. Og allar að segja mér það að ykkur plastskermun utanum þessa tíðni, skermi þessa tíðni frá heilanum að þér, frá líffærinu þínum, frá dýðinu þínu. Nei. Þú ert fangi inn í tíðni fangelsi og þú sér það ekki og þú vilt ekki sjá það og þú vilt ekki trúa því. Það er svo leiðilegt að slökka á því. Ég er meðlans bara í þessu herbergi 6 ljósastæði. Það eru 2 ljósapyrur. Ég skipti ekki um ljósapyrun ef hún fer, ef það er annar ljósgjafi í herberginu. Þannig að ég vil ekki of mikið rammagsljós. Amma mín benti mig á þetta. Hún sagði eftir að rammagslýsin jókst, þá jókst gleraugnanotkun. Hún bætti við notum á mikið rammagn og ekki lýgur amma mín. Þú skalt bara hafa þig hægan góður eins og.
leið og amma sagði þetta og fattaði ég, já, við erum hægt að meðtaka húmið þegar kvöldar af. Og hér kemur sem sagt, þessi hlutur sem ég bara minnast á aðan, sem að tengi stjúpkofunum. Og djúpkafanir Frelsi TV eru bæði til á YouTube og eins á sprekkar.com. Þú getur fundið þetta á Frelsi TV á Facebook eða frelsitv.com. Að ég mæli með því fyrir hugsandi fólk sem er svona vakna og byrja að pæla að kíkja á þessar pælingar okkar Axels. Við höfum báðir fengið feedback frá fólki sem er fylgst með spjallin okkar og mjög jákvætt feedback og punkta og við höfum báðir fengið ábendingar frá fólki sem hefur sagt okkur eitthvað eftir að við vorum að pæla í einhverju og þá höfum fengið semst ábendingar frá fólki sem hafði líka pælt í því og vissi kannski meira og hafði eitthvað til málan að leggja og það er, þú veist, samfélag, það vex ekki ennum samlegar. Og þannig að ég mæli með því að fólk svona kíkja á þessar kafanir, þannig að þær eru, ég er nýlega búin að fatta þetta sjálfur að þær eru miklu meira virði heldur en summan af mér og Axel, sko. Þú summan af tveimur stökum, þær eru ekki fjóri, það er fjóri kom einn. Og hérna, þannig að við höfum þarna óvart, bara gegnum það að við höfum gaman að gera þessar samræður, óvart lagt eitthvað til málana í heimsbyggi samtíma sem að ég held ég að mínum mati vert að kíkja á. Og hérna, og það var einmitt í þessu spjalli okkar sem að ég náði að koma fram með eina hugmynd sem að er hvergi annars staðar á Íslandi heiminum rætt að mér vit, eða svo ég geti bentir á. Ég held að hún sé rætt erlendis á ákveðnum fundum hjá því sem að ég kalla skuggavaldið. Það er segja valdið, valdahópurinn sem að stjórnar í elitunni. Ég sé þetta nefnilega þannig. Elitan stjórnar ekki, hún er handhafi valdsins. En skuggavaldið er eigandi valdsins. Þú ert valdið hins vegar. Það er sem skugga elitan, skuggavaldið á þig. Spurningin er hvernig hún á þig. Hvernig hún eignaðist þig. Hún annarkvort eignaðist þig með því að þú fjast eitthvað í staðinn eða þú varst blektur og dáleitur til þess að sleppa valdinu við sjálfum þér eða hreinlega gafsta. Og þetta er mjög djúp pæling og hún er þessi virði fyrir hverja einustu mannverðu veru að velta fyrir sér af fullkominni hreinskilni. Að setja sig inn í að skilja að þú veist ekki eins og hvað vald er. Í gegnum skólakerfi og fjölmiðlaelituna, þessi fjölmiðlamarkaðin, þá sérðu nánast aldrei rætt neitt um heiður eða vald. Og en það kemur þessi hugmynd. Þá, ég verið að velta þessu fyrir mér sko í svolítinn tíma, það er eitthvað að á Íslandi sérstaklega, eitthvað öðruvísi að á Íslandi heldur en annars staðar. Og það er svolítið erfitt að sjá það. Þú þarft að hafa ferðast erlendis og þarft að hafa kynst erlendri hugsun og þú þarft að hafa tilengarðir menningarhugsun Íslendinga. Hvað er menningarhugsun Íslendinga? Er þú stakkan ennþá í gang? Sjá, 23 mínútur, já, þetta, ég er aðeins verið búinn, sko. Sko, ég sagði til. Menningarhugsun Íslendinga, ég hjúpa þetta stundum í því að þegar ég segi Gríla er til. Gríla er lifandi, hún er til, hún er alvöru tröllskessa, hún er mjög blíð. Það er Gríla er ekkit til. Jólasveinarnir eru til. Ég hef hitt 14. jólasveinin sem hvergi sagt frá. Ég hef hitt hann og hann hefur sagt mér að hvernig jólasveinarnir urðu til. Þetta er íslensk menningarhugsun. Hvernig heldur þú að sögurnar Grílu og jólasveinarna hafi orðið til? Bæn, já. Smá ímyndunarafl. Og með því tilengja sér ímyndunaraflið. Eitthvað getur verið raunverulegt inn í höfðinu þínu, inn í þinni menningarvitund. Þó að það sé ekki mælanlegt í heiminum. Og þegar þú tengir við það og notar það sem mýtu eða orkugjafa eða sjóndeildar, svona sko sjónauka, þú veist, eða sem tól, eða sem bara partísmell, eða sem bara eins og sagan af Leti Hau Jólasvein og Grílu, þetta var bara sagar sem var til á ferð í Krýsuvík til að segja ungu barni sögu af því að barninu leiddist í bíldur.
og úr varð saga sem að hefur verið mörgum gleðigjafi og verið sögð mörgum börnum og verið notuð til að kenna ákveði koncept sem er óþarf að fara út í hér. Og ég gæti í farið yfir víðan völl, en mér langaði að taka eitt spesifik atriði. Það sem ég er að rekja upp er að það sem ég hef séð, ég hef fættu 1966, ég hef verið á fyrir skoðuna síðan í kringum 1970, specifically 1969, og það við rákumst á það við Axel með því að grúska þess, það ártal, að síðan þá sé eitthvað búið verið í gangi subliminally til þess að kæfa íslenska menningarhúsum, að gera hana ómerka, þar að segja, að kæfa þá ást sem í henni er, sem getur verið sáliðinni næring. Og já, ég er búin að vera að hugsa um þetta, sko, hvernig get ég útskýrt þetta þannig að þessi skilið. Ég hef sagt þetta við fullt af fólki, ég stofnaði grúpu á Facebook og bauð þarna 20-30 manns inn í og ég dritaði þær inn í gegnum nokkra vikur, hann á nokkra vikna tímabili og dritaði inn nokkrum punktum til þess að benda og sjáðu þarna, bendur sjáðu þarna, þarna er einkenni. Og það er svolítið af fólki sem að hefur svona pælt aðeins í þessu og ég fekk aðeins viðbróð, það eru fleiri sem sjá þetta. Til þess að sjá þetta þá er eins og mikilvægt að sjá, sko, hvers vegna. Hvers vegna ætti skuggaelitan, þessi 20 til 50 manna skuggavald sem að stjórna heiminum. Og þetta fólk hefur engan áhuga á peningum. Þetta fólk hefur engan áhuga á bankavaldinu. Þetta fólk hefur engan áhuga á sionisma. Sionismi er blekking. Hann er dáleiðslu blekking og hefur ekkert að gera með gyðinga. Ég er búin að vita þetta svolítið tíma, við Axel erum eitthvað í rættum svolítið um sionisma og Ísrael og svona. Við erum sammálið með þetta. En við erum báðir með bibljufræðimenn, þannig að við svona líka þekkjum svolítið sko sögu, sko trúarsögu gyðinga. Og ég fylgist eins og það er í trúarlegum efnum, sérstaklega því ég náttúrulega trúi að ég sé spámaður Guðs og hef eitthvað að segja og er búin að skrifa mikið á þeim vettvangi. Og er svona á lítinu stækkandi listarhing. Og hérna, og þá erlendis, ég skrifa helst ekkert á íslensku um þau mál. Og það er bara, þú veist, engin í, þú veist, Föðurlandi og allt það. Að hérna, þá set ég mig inn í hluti, hef sett mig inn í hellinga hlutum varandi til nefnis. Til varandi Íslam. Ég hef sett mig inn í hluti varandi hindúisma, til dæmis vissur það að sá sem draf Gandhi gerði það á trúalegum ástæðum og er heiðraður sem martyr, sem hérna, hvað heitir að martyr hérna, þú veist, hann er heiðraður sem fórnarlamb innan hindúismans, vissur það, og það eru milljónir manna í hindúisma sem segja bara já, það var rétt að drepa Gandhi. Gaurið bara þú veist, hvað heitir það, trúar fórnarlamb, hérna, píslaróttir. Og, þú veist, ég set mig inn í svona hluti og ég set mig inn í, til dæmis, inn í rabbinisma. Það var rabbinisti árið, vorið sumarið 2002 á Ítalíu. Þá var ég eitthvað að segja við hópa fólki, já, þú veist, Ísrael er bara, þú veist, blekking og bla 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 og þú veist, þá var fullt af svona listamönnum að allir aldrei upp í London og allir bara við, hvað er að þér, bara fáviti. Ok, skal þegja áður yfir lamin, þá láfið ég yfir lamin. Tók sér einn maður út úr hópnum, listamaður, tónlistamaður, eldri ég. Tók mig af sér, sagði, ég vildi nú ekki taka þátt í umræðina að náðana því að það var svo mikil hitt í henni. En foreldrar mínir eru frá Póllandi og eru gyðingar og búa í Ísrael. Og lifðu af stríð. Og ég segi, okkur býr þú ekki Ísæl? Ég fýl ekki Ísæl, sann. Og vondur matur þar. Hann var reyndar að djóka, sko. Og ég hugsaði bara, hér tækifæri að kynnast einhverju sem ég veit ekkert um. Ég hef ekki hitt Ísælsmann, ég hef ekki hitt gýðing, ég hef ekki hitt, þú veist, ég er Íslendingur, þú veist, ég hef lesið bækur, já, en ég hérna er bara lifandi spessimenn. Og bara spurningarnar hrönnuðust upp í hausin á mér og hann var almennlega vinur og við verðum góðir vinir og hérna, duttum í það seinna um daginn saman, ég drakk á þeim ánum.
Hann sagði mér, ég vil ekki búa í Ísrael vegna þess að ég er rabbínisti. Rabbínismi og sionismi er ekki sami hlutur. Og þetta komur á sporið og ég til dæmis grúskaði nýlega og ég ákvaði endur heimsækja hluti sem að þessi góði maður kenndi mér og útskýri fyrir mér og ég er búin að vera grúskallans núna í viðtölum á YouTube við fullta rabbínistum og rabbínum. Og það er stór hluti gýðinga í heiminum og það er hugsanlega stærri hluti heldur en þeir sem búi í Ísrael. Það eru 15-16 miljónir gýðinga í heiminum í dag. Það búa 5-6 miljónir þeirra í Ísrael. Og það er svona þumalputtaregla, má skella þumalputtaregla á það. Að þessar 8-9 miljónir gýðinga í heiminum fyrir utan Ísrael er á móti Ísrael. Það vil ég ekki tafa með það að gera, ekki neitt. Þetta vissir ekki. Þetta mun mokkin ekki segja þér. Þetta mun ekki sjá í sjónvarpinu. Og sko 90% af fjölmiðlun heimsins heimsviðburði er í eigum sionista. En ég sagði skuggavaldið sem að á þetta. Það er ekkert endilega sionistar eða gyðingar. Þó að samsæringar vilja halda því fram. Þetta eru bara menn sem hafa áhuga á valdi og vita hvað vald er. Og það er ástæð fyrir því að í skólum og meginmiðlun þíns samtíma er þér ekki kennt hvað vald er því að þú vissir hvað vald er og þú vissir hvað heiður er. Ekki bara orðið, merkingu orðana heldur hérna inni. Ef þú ert valdið við sjálfum þér, ef þú hefur staðið með skoðunum þínum og veist að heiður þinn skiptir því meira máli en peningur þinn. Þú lætur ekki vaða yfir heiður þinn. Það eina sem er raunverulega átt, ást þína til lífsins og þess sem rétt er, þess sem ekki er hægt að setja í orð. Heimurinn setur það í reglugerðir. Það er engin viska í reglugerðum, það er engin ástar, það er ekkit líf þar, það er dauði, eins og meistari Jesús sagði. Láttu eina dauðu, grafa eina dauðu, kom þú út til lífsins, kom þú út í ástina. Ástin er ekki eitthvað kynferðisleg yfirborðskennt ástriðublossi. Ást er djúpt undirfljót, svona fljót, djúpt undir yfirborðinu, fullt af lífi. Það er ást. Farðu á gluggana þínum og njóttu kyrðarinnar, horfðu á götuna, horfðu á gott fólk. Lærðu að hella upp á gott kaffi. Lærðu að borða mat sem er alinn upp á, sem er eldaður með ást og þú veist nákvæmlega hvað ég er að tala um. Nákvæmlega. Og þetta finnur ekki fyrir sögnum. Þeir sem að skuggavaldið hefur áhuga sem sagt á valdi og þeir hefur áhuga á dáleiðslu vegna þess að þeir vita að allir þessi heimur sem að eldir dð-ið sér þetta ekki. Og meðan að hann sér þetta ekki þá er hann stjórnað og á því lifir þeirra vald. En svo hvers vegna vilja þeir dáleiða Ísland meira en önnur land? Þessir menn vita hvað menningarhúsun er. En að henda þessum kaffikorki. Það er ást. Ég reyndar er búin að ætla mig lengi að fara að safna kaffikorki í dall eins og amma gerði og henda út á grasið. Það er meira ást. Þessi ég hef ekki nægða á ást ennþá. Sjáum til. Fullt af fólki sem gerir þetta. Vissur það? Það er fullt af fólki, ungt sem gamalt, sem er með pulsu í sko, breytja niður pulsu og setur í plastpoka og er með í vasanum þegar fyrir labbitúr til að gefa hröfnunum. Þetta er menningarhúsun. Og þetta fólk er ekki í fyrirsögnum. Við veitum fullt af þessu fólki. Og hrafnar eru alveg mögnudýr, mögnaðir fuglar. Ég verður sér hrafnaþing. Akkurat núna þetta sjá fyrir þér hund hrafnala spikksporand á jörðinu það ekki. Ef svo er þá hefur þau ekki sér hrafnaþing. Hrafnaþing er magnaður viðburður. Og þeir halda því þingin sína okkunum stöðum. Það er hrafnaþing staður yfir lækjabotnum, milli lækjabotna á Helgafells. Og nú bara fylgis með í september. Það eru fornir spátumar í Keops pýramídanum.
Það eru fornir spádómar frá Nostradamusi. Það eru spádómar í Biblíunni líka. Og það eru síðan til fleiri spádómar frá miðlum. Ég hef bara kynnt mér þessa þrjá, en ég hef heyrt minnst á að það séu til spádómar á Indlandi líka. Ég hef heyrt minnst á að það hefur komið fjöldi spádóma fram á miðlsfundum um það sem heitir ljósið í norðri. Ljósið frá eyjunni í norðri. Og þessir menn, þeir pæli menningarhugsuna því þeir vita hvernig menningarhugsun má móta til þess að stjórna fólki. Og þetta er oft okkultistar sem að pæla í ákunum okkultisma og það er sko seriously. Við erum ekki að tala um einhverja menn sem að teikna einhver tákn og einhver symbol. Þeir sem menn hafa engan áhuga á symbolisma. Samsæringar segja þeir eitthvað um symbolisma. Þeir eru bara monkeys in trees. Það er ekki allir samsæringar monkeys in trees. En liðið sem að er að mjálma yfir þeir um einhvern symbolisma er fólk sem að þarf að láta laga lyfjaskamtinn sinn. Þessir menn vita hvernig orð móta hugsun. Þessir menn vita hvernig subliminal undir ómeðvituð og undir meðvituð hugsun sem er byggð á menningarlegum arfi, genetísku minni og ómeðvituðum sko heimsviðhorfum, hvernig hægt er að manipulera þessa hluti. Og hún veit að ef þú ert úr tengslum í skilning á þinni menningarlegu hugsunum og þinni menningarlegu rótum, þá geta þér manipulera þig og stjórna heimsmyndinni og tvíka hana til. Og til þess að geta gert þetta þú þarft að þekkja hana. Þeir grúska í hvað var að gerast í menningarlegri hugsun Egypta 2000 árum fyrir Krist, 4000 árum fyrir Krist. Þeir pæla í því hvers vegna the Book of the Dead var jafnvel þekkt á Egyptalandi og Tíbet á nákvæmlega sömu tímalínu í mannkynssögunni. Og hefur efnislega, sérst innihaldslega sama innihald í kjarnan. Og hvernig spiritual practices á ýmsum stöðum í gegnum mannkynssögunna eru meirið að minna að, þú veist, sameiginlegar. Jung sá þetta. Það má ekki kenna Jung af því að fólk má ekki sjá þetta. Það er ástæðan fyrir því. Jung greindi að fá Freud til að fatta þetta. Þess vegna er bara Freud kenndur af því Freud vildi ekki sjá þetta. Þetta var ekki scientific. Scientific er ekki vísindi eins og þér hefur verið kennt. Þú er heyrt orðin um vísindi og þú eltir orðin fyrir vísindum en þú sérð ekki að þau eru byggð á skurn. Þú getur mælt áferð á klakaskurn eða eggskurn en það segir þið ekkert hvað er í egginu og það segir þið ekkert vatnið undir ísnum. Jón var að leita því. Ég ætla ná mig mjólk í kaffi. Það er heima. Kofinn minn er svona stúdíó íbúð eila. Ég ætla ekki að hafa þetta svona langt en það er svo erfitt að sko hjúpa þetta og þú þarft svolítið að setja þig inn í sko hugsun mína. Og hugsun mín er ekki vísindaleg og hún er ekki hlutbundin. Hún getur verið á sumum, með suma hluti stundum en hún er eins og grasið. Grasið ákveður ekki, heyrðu, þarna er sniðut að spretta og í þarna ætla ég vera með punt og þarna ætla ég vera með strá og þarna ætla ég vera með breiðu og þarna ætla ég hafa svona blæbreiði, nei. Mold, hiti, ég ætla að spretta. Og belli á borða mig. Ást. Ég sprett aftur á vori. Lífið er miklu meira heldur en hinn mælanlegi veruleiki. Eða hinn mælanlegi leiki. Þessi spádómar segja frá því og ég talaði fullt af íslendingum sem þekkja spádóma og vita hvað ég er að tala um. Ég er að vona að það séu bara þeir sem er ennþá að horfa. Það eru hvað, 39 mínútur. Ég ætla að klappa þetta alveg 10 mínútur. En þetta er svo flókið mál og maður þarf að fara yfir víðan völl og ég hef búin að fara yfir víðan völl en ég er ekki að gera það hinni mælanlega veruleika. Ég er ekki að gera það í yfirborðinu. Ég er að gera það í dýftinni. Ég er að gera það einhvers staðar þar sem sannleikur er ekki til. Þar sem það er bara til viðtekning, perception. Það er þýtt sem skynjun líka. Mér skynjun er meira svona eins og sensation eða sensibility eða to sense something.
Ég segi bara viðtekning, að taka við því sem hún sérð, taka við því sem hún skynjar, taka við því sem hún heldur. Það er perception, það er ásýnd. Að, veist, er mjólk góð eða holl? Perception. Hvernig veistu þegar einhver elskar þig? Hvernig veistu að þú hefur ósýnileg bönd á milli þín og annara sem þú þekkir? Þú veist það. En þú getur ekki mælta, þú getur ekki sanna það. Skurt. Þú verður bara að borða ekkið. Og þeir sem þekkir sér spátuma eru alveg sammála þessu. Það er eitthvað sem á að koma fram á eigin í norður. Og við sem trúum þessum spátumum trúum náttúrulega þessi Ísland. Ég er búinn að vera að halda því fram að þetta ljós var tendrað á Íslandi 2013. Ég er líka marg búin að benda á að ljósið er ekki einn maður, það er ekki einhver manneskja. Heldur er það hugsun. Það er kjarnirt, skorinorð, skýr, tær, hugsun sem hefur heiður og ást og er þess megnug að vera ljósið sem lýsir upp hinn myrkvaða steinruna huga samtímans. Þetta er í dag bara pínlítið hlöktandi logi, hann er nánast ósýnilegur, það er innan við 1000 manns sem við dánum. Hugsanlega innan við 50, hugsanlega innan við 20, ég veit ekki hver margir eru búin að fatta þetta. Ég er búin að vera fjallum ekki 3 ár. Ég er ekki endalaust að segja að við séum búin að tendra ljósið í norði. Ég minnist á þetta eru kvorin, ég ákvað að gera eitt vídeo um þetta. Að ljósið í norði er ákveðin hugsun. Sem er þess umkomin að gjörbreyta og umbylta hugarfari alls heimsins. Og þetta er það sem þessi litla skugga er lítið óttast. Hún óttast að þetta var að fara að gerast þegar Charles Manson kom fram. Þess vegna var hann tekin fyrir. Hann myrti ekki þetta fólk, hann fekk engan til að myrta þetta fólk. Og sönnunin fyrir því að það er Nixon, forseti Bandaríkjanna nýja dæman. Það var hann sem lýsti yfir að hann væri sekur, það var ekki hægt að nefnda dæman sekan. Hann átti aldrei séns, þetta var morðin sem hann var freymaður fyrir voru partur af okkultisma, partur af human sacrifice okkultisma. Það segir, sko ég er búin að vera fjallum það í mínum skrifum á Lókustal og Godsvill að innsiklin 7 voru opnuð árunum 65 til 75. Þau voru opnuð og þau voru virkuðu þannig innsiklin 7 voru opnun á okkurni hugsun til þess að umbreyta eða undirbúa umbreytingu á hugsun heimsins. Það er það sem innsiklin 7 voru. Og þau voru brotin upp og um leið voru englarnir 7 sem stýra megin hugsun heimsins sem eru 7 meginströmmar, dæmdir. Á þessum 4 áratugum frá því þeir voru dæmdir og fram að því árið 2013 eftir árinu 2012 lauk þá var í framhaldinu því Satan djöfullin fangelsaður en ekki föllnu englandir. Það er núna stríð í gangi á milli þeirra. Þessna er allir þessi styrlun að aukast í kringu því vegna þess að allt styrlaða sálaselda fólki sem eldir þá og er undir stjórn þeirra er ekki að fá inspiration af því þeir eru uppteknir í stríði og fyrir vikið af því þetta fólk hefur ekki innri visku. Af því það hefur engin heiður, það hefur engan heiður, það hefur enga ást, það hefur ekki visku, það hefur mikið að viti en enga visku. Þá er það núna eins og villur ráfandi sauðir sem að ekki eru að fá sína leiðsögna því englarnir sem stjórnaðum eru uppteknir í stríði. Þetta er augljóst leið og opnar augun fyrir þessu og sér þetta. Og ég er búin að lýsa þessu undir tagline, hún fer bara í tags á logostal.com, finnur 7 angels eða 7 seals. Lestir aðeins inn í þetta. Horfir síðan á við, hvað er að gerast í heiminum og þá sérðu þetta. Ég þarf ekki að útskýra þetta, nánar þannig. Og þú ferði bókmynda Godsvill, minnir þessi kafli 26, þar sem ég útskýri hvað heimsendir raunverulega var því hann er liðin. Það er mjög erfitt fyrir hinn uppalda hug í hugaskurn samtímans að sjá það að heimsendir sé bara búin. Hann leið framhjá. En það er mjög auðvelt að sjá það leið og þú kveikir á hugsuninni hvers vegna ég sé það. Það er þetta bara útskýrt í þessum kafla sem heitir End of the World og það er útskýrt af hverju ég segi þetta svona, af hverju mér var gefið að sjá þetta og leið og ég sá þetta það bara, já, sæll, þú veist, heimsmyndin gjör breytist í einu vettvangi.
og þá sérðu hvernig þegar þeir föttuðu að Charles Manson var diversion. Hann var ekki bara diversion. Ég ætla ekki að segja þér meira það. Ég þarf að grúska betur í því. Ekki til þess að finna það út, heldur til þess að geta staðfest það sem er grunar. Ég ætla ekki að segja þér það nema að ég geti staðfest það. Það er nefnilega fleira sem hangir á þeirri spýt. Þannig að þetta sem að ég var að segja áðan að væri hvergi annars staðar útskýrt, hvergi annars staðar kennt, hefur að gera með það að síðan 1969 þá er búið að vera samsæri í gangi á Íslandi. Samsæri það að kæfa íslenska menningarhúsum. Grúpan á Facebook hét, ég er nefnilega búin að eyða öllum færslu mínu þar, ég ákvað að draga þetta tilbaka frá allra augum, en ég kallaði grúpuna Social Engineering Project Iceland. Þetta er langt nafn. En ef að þú horfir á Ísland og ekki þorskastríðin, ekki Vigdís og Kósi forseti, ekki að við göngum í ES, heldur þú horfir á sko dialektina eða narratífið á Íslandi frá 1969, þessi 45 ár, 46 ár sem eru liðin, þá sérðu að það er búið að breyta hugsunahætti Íslendinga. Og það er gert til þess að kæfa og halda hálsin á einu menningarlegu hugsun. Annað fólk, ónýtt ríkisstjórn, það var nýjan gjaldmiðil, við höfum að ganga í ESB, það er eitthvað að þessum virkjunum. Sko, mér vantaði að geta sannað þetta. Ég er búin að vera að leita og leita hvernig get ég sannað þetta á einfaldan hátt þannig að þessi skilið. Og ég held ég sé búin að finna sönnunina. Og sönnunin er mjög einföld, hún liggur beint fyrir fram á augun á okkur. Sjáðu fyrir þér tvo Íslendinga. Segjum bara Jói og Siggi. Jói er með 5 háskólagráður og hugur hans er dlsaður. Og hann hittir útlending í laugunum. Og hann segir, how do you like Iceland? Do you like Iceland? Og hann svona, how do you like Iceland? Já, yeah, you like the Blue Lagoon, you like Gullfoss, you like the Golden Circle. Já. Hundan eru sammála. Sérstaklega káta er sniglingur. Já, hún er sniglingur. Hún skilur íslenska menningur. Hún ólöf byrta er alveg á gifnum með henni. Hún er sína þær. Byrta er alveg með þetta reyni. Sko. Sér alveg minnum átt að kendina. How do you like Iceland? Do you like this tourist attraction? Do you like this tourist attraction? Do you like hot dogs? SS pilsur. We say SS pilsur. Have you had skýr? Bönir. Mælanlegt. Sturlað. Minni máttakend. Minni máttakend. Minni máttakend. Minni máttakend. Siggi. Ný komin af fjallega sem hann var að tala við tröllin. Hittir útlending. How do you like Iceland? Do you see what makes it special? Can you see what no one else can see? Stoltur. Heiður. Ást. Ræturnar eru sterkar. Það saði í þessu. Can you appreciate Iceland? Can you see it? Or are you just a tourist? Sjöðu hvernig er búið að breyta hugsanar þetta okkar. Við vitum ekki lengur hvers virði við erum. Þannig að það er hugsun á Íslandi sem er að fættist hér árið 930, kannski fyrr. Sem er þessu umkomin að breyta heiminn og framkalla Guðsvíkið. En þú sérð hann ekki.
Þú búið að fela hana fyrir þeir. Og búið að taka margar aldrei að gera það. Englandir eru eilífi sjá til, þeir vita alveg hvað er að gera.